Kalau tuan-tuan baca kitab-kitab tasawuf, tuan-tuan akan menemui adab yang penting bagi seseorang mukmin terhadap Allah. Adab yang sangat penting dalam hubungan kita dengan Allah ialah sentiasa ingat namanya, sentiasa sedar kewujudannya, sentiasa sedar keagungannya, yang menimbulkan hati kita hanya takut kepada Allah, dan sentiasa sedar kesempurnaan Allah sebagai Tuhan kita, yang menjadikan hati kita ini hanya bergantung pada rahmatnya, tidak bergantung kepada yang lain. Kalau ini ada tuan-tuan, memanglah kita tak pandang, kita tak memandang, tidak mengira, tidak menyongak pandangan manusia. Kita hilang daripada pikiran kita, karena pikiran kita dipenuhi dengan Allah, kewujudannya, keagungannya dan kesempurnaannya. Hati kita juga tidak mengharap apapun kebaikan yang manusia janjikan, tapi insya Allah hati kita, pikiran kita semata-mata bergantung kepada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kita akan menjadi seorang muhsin. Bila kita menjadi seorang muhsin, kita ditenggelamkan oleh Allah dalam rahmatnya. Inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Seperti yang telah berlaku di zaman awal Islam, di zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in, kebanyakan orang-orang yang beriman adalah menjadi golongan muhsinin. Sebab itulah orang-orang Islam di zaman awal ini kuat, kerana mereka kebanyakannya menjadi muhsinin. Mereka hanya takut kepada Allah, mereka hanya bergantung kepada rahmat Allah. Kerana itulah bila orang-orang Islam ni sudah longgar pandangannya, pegangannya kepada tauhid, seperti sekarang kita memandang manusia, kita mengira manusia, kita mengharap kebaikan manusia, itulah yang menjadikan kita jadi lemah, menjadikan kita rosak. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau begitu tuan-tuan, Ibnu Athaillah sebenarnya mengajak kita menggunakan, bukan hanya menggunakan akal, tapi mengajak kita supaya kita menggunakan hati, sehingga kita dapat menggunakan hati kita ini dapat musyahadah terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Barulah perkara ini selesai, barulah perkara yang berkaitan dengan pengaruh manusia itu dapat diselesaikan. Sebab itu dalam kuliah-kuliah yang lepas, Ibnu Athaillah telah pun menjelaskan kepada kita beberapa hikmah, telah saya bacakan yang berkaitan, yaitu kata Ibnu Athaillah, hanya hati yang telah dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya hidayat oleh Allah sahaja yang akan dapat melepaskan hati dan pikiran daripada pengaruh makhluk, sehingga benar-benar tidak dijajah oleh makhluk, merdeka daripada makhluk. Mungkin tuan-tuan sudah lupa tapi ada 3 hikmah yang ringkas yang telah saya bacakan dalam kuliah-kuliah yang lepas, di mana Ibnu Athaillah menyebut tentang al-anwar al-waridah, al-anwar al-waridah, cahaya-cahaya yang Allah limpahkan terus ke dalam hati, di mana Ibnu Athaillah yang pertama menyebutkan awrada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan, awrada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharruka min rikil asar.
awrada alaikal warida liyukhrijaka min sijni wujudika ila fadai suhudika. Yang kedua tuan-tuan, Ibnu Athaillah disebutkan, mula-mula disebutkan Allah limpahkan cahaya hidayat yang khusus ke dalam hati anda, supaya hati anda sedar terhadap wujudnya Allah. Kita rasa sedar wujudnya Allah, tapi selagi kita belum dikurniakan oleh Allah nur hidayat yang khusus yang Allah limpahkan terus ke dalam hati kita, kita tak akan dapat memahami apa yang dinamakan kesedaran hati. Daripada kesedaran hati inilah tuan-tuan, Allah, Ibnu Athaillah menyebutkan akan ditingkatkan lagi kesedaran hati kita itu. Allah akan limpahkan cahaya hidayat yang lebih baik lagi. Awrada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharruka mirrikil asar. Allah akan limpahkan cahaya hidayat yang dengan cahaya hidayat ini akan menyelamatkan hati anda daripada pengaruh makhluk. Liyatasallamaka, menyelamatkan hati anda, min yadil aghyar, daripada pengaruh makhluk. Wa yukharruka mirrikil asar, memerdekakan hati anda daripada makhluk. Kaedah kita menghilangkan pandangan manusia pada pemikiran kita, dalam ruang hati kita, bukan hanya memadai dengan ilmu dan kepahaman. Menurut Ibnu Athaillah, mestilah dengan musyahadah hati, musyahadah hati kita terhadap Allah, dengan cara mengikut apa yang Allah arahkan tadi, supaya hati kita sentiasa ingat Allah, hati kita sentiasa sedar kewujudan Allah, hati kita sentiasa sedar keagungan Allah, supaya hati kita tak ada yang kita takuti kecuali Allah. Hati kita juga mestilah sedar kepada sifat-sifat kesempurnaannya, supaya hati kita hanya bergantung kepada Allah, tidak bergantung pada yang lain. Dengan cara inilah saja yang boleh yang membolehkan kita selamat daripada pengaruh makhluk dan selamat daripada apa yang kebaikan yang dijanjikan oleh makhluk. Dan Ibnu Athaillah juga telah menyebutkan secara direct, secara pasti, caranya hendaklah kita berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah limpahkan, sehingga Allah hidupkan hati kita, dan Allah limpahkan di dalam hati kita itu cahaya hidayat yang khusus, yang dengan cahaya itu dapat menyelamatkan hati kita daripada pengaruh makhluk dan juga daripada diperhamba oleh makhluk. Awrada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharruka mirrikil asar. Kita dengar pada malam ini, kita dengar ilmunya. Mudah-mudahan satu masa tuan-tuan akan berzikir sehingga Allah kurniakan dalam hati anda, dalam hati tuan-tuan, Allah limpahkan dalam hati tuan-tuan nur yang bukan hanya menghidupkan hati, tapi melepaskan hati itu daripada pengaruh makhluk, terutamanya pengaruh manusia, dan juga daripada apa yang dijanjikan oleh makhluk. Kita hanya akan memandang Allah, bergantung pada Allah, bertakwa dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah di antara
uswah hasanah ya, yang mesti kita kejar. Kita kan baru saja menyambut Maulid Rasul. Selalu dalam majlis-majlis Maulid Rasul, ustaz-ustaz kita sebutkan ayat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun. Tapi sayangnya dibaca tengah je tuan-tuan. Patutnya dibaca habis. Bila dibaca separuh, sesungguhnya bagi kamu pada diri Rasulullah SAW itu ada uswah hasanah. Kita fikir semua kita dapat uswah hasanah, tapi bila kita baca seterusnya, liman kana yarjullaha wa yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Ada 3 syarat nak dapat uswah hasanah dari Rasulullah ni. Pertama, liman kana yarjullah, kita hidup ini maukan Allah. Ini syarat pertama. Dengan itu bila kita maukan Allah, makhluk tersingkirlah. Yang kedua, wa yaumal akhir, maukan hari akhirat, tidak maukan dunia ini. Yang ketiga, wa dzakarallaha katsira, berzikir banyak-banyak. Ini syarat ni. 3 syarat ni baru dapat uswah hasanah. Sebab ayat ni terus ya. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Bagi siapa yang maukan Allah. Siapa maukan Allah? Nabi maukan Allah, sahabat maukan Allah. Siapa maukan hari akhirat? Nabi, sahabat-sahabat itu maukan hari akhirat, kebaikan akhirat. Ditunjukkan, dimisalkan kepada Sayyidina Abu Bakar, hartanya semua dibelanjakan karena mau akhirat. Wa dzakarallaha katsira. Siapa yang berzikir banyak? Rasulullah, para sahabat, golongan ulul albab. Jadi nak dapat uswah hasanah daripada Rasulullah yang boleh menyelamatkan kita daripada pengaruh makhluk, mesti ada 3 syarat. Kita mau Allah, sahabat tu mau Allah saja. Saya dah selalu sebut beberapa ayat dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yad'una rabbahum bil ghadati wal asiyyi yuriduna wajha. Mereka itu sentiasa beribadat kepada Tuhannya Allah siang dan malam, yang mereka mau Allah. Ini sahabat ya. Mestilah kita maukan Allah baru dapat uswah hasanah. Maukan akhirat dan zikir banyak-banyak. Tak ada 3 ni tuan-tuan, tak tahulah. Allah sajalah yang mengetahui ya. Kalau kita mau uswah hasanah yang sebaik-baiknya, penuhi 3 syarat. Maukan Allah, mau hari akhirat, dan zikir banyak-banyak. Yang jadi masalah zikir banyak-banyak ni nanti jadi sesat. Ada orang macam tu cakap, jangan zikir banyak-banyak, nanti jadi sesat. Allah perintah kita zikir banyak-banyak, kita cakap zikir banyak-banyak jadi sesat. Ini tak tahulah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, uswah hasanah dalam hubungan kita, usaha kita mengelak daripada pandangan manusia, pengaruh manusia, kebaikan yang dijanjikan oleh manusia. Kita perlu sentiasa berzikir, mengingati Allah, mengingati kewujudannya, mengingati keagungannya, sehingga hati kita hanya takut kepada Allah, mengingati, menyadari kesempurnaan Allah, sehingga hati kita hanya bergantung kepada rahmat Allah, tidak kepada yang lain. Barulah kita selamat.